Koj puas ua paj haum me ntsis kheev me ntsis os? Zoo me ntsis os? Puas hnov mob qhov twg os? Puas hnov mob qhov twg lawm? Tsis mob los? Mob ces ib chim seb puas lab tawm qhov no mus pw sab tod na. Tsis tau lab pais os. Tseem mus pw hoob sab tod mas mus so ib ob hmo kom koj muaj zog thiaj lab pais tsev os. Koj twb tsis tau muaj zog ces lawv tsis tau pub mus lawm. Nws twb rov qab tuaj txog ces peb nyob ib ob hmo kom koj muaj zog mam mus tsev na. Yeej xav mus saib tab sis mas tsis tau muaj zog ne, tau muaj zog ces lawv tsis tau pub mus ne. Ces nyob kom koj muaj zog, koj lab tawm qhov no mus tod mas mus pw tod ib hmo ob hmo mas tso tshuaj rau koj kom koj muaj zog mas koj thiaj lab mus tsev na. Ces ua tiag nyob ib ob hmo mas mus na. Koj tseem maj maj mus nram tsev ces khwv khwv li tsis tau so, so kom txaus txaus, kom muaj muaj zog, mam li rov qab mus tsev. Puas mob hauv siab heev lawm os? Tsis mob los? Mob hauv siab tsis mob plab li puas yog? Koj thiaj lab mus tsev sai os. Puas hnov ib ce muaj zog me ntsis tuaj? Hnov los? Noj dab tsi xwb? Lawv tsis tau pub dab tsi noj li los? Hnub no yeej tsis rau los? Yeej tsis ntxig los? Ntxig koj tus ntiv tes sav los? Los tsis ntxig na? Ntxig tus koj los? No ces kheev lawm ntau na, ntau kawg nkaus li lawm, muaj zog thiab ho tsis hnov mob qhov twg no ces zoo siab ntau na cov phooj ywg na. Sov sov tsis ua pam los? Txog ces nws ho tham tau lus nyob no ces saib hlob Ntxoov Pov tas ces coj niam hlob Ntxoov Pov thiab niam hlob Tsam Thooj nkawd peb nqis los mus noj su rau sab ib puag hauv no na. Ces noj su tag ces ib chim no niam hlob nkawd yuav mus tsev thiab yom. Maj mam nqis os niam hlob. Lawv noj su tas tsam no. Tab sis los tus no mas nws nqis tsis rov li tsis luag li. Kuv tsis tau los txoj no ib zaug li, thaum ntawd kuv muab ntawv rau tim toj ces peb los noj mov ntawm no. Es rau qhov tias tsis pub tshav kub ces tawm pliag tsis tawm hws ces ho muaj muaj mob. Yog kawg, tawm hws thiaj tsis muaj mob thiab yom. Nim no koj yog tais diav qhov tuaj. Ntxuav ntawv xwb ces thiaj li. Too, thaum twg koj tus noob nyiaj mam li txawj pais kev li koj es, koj me ntej tsis laj laj paj paws li. Kuv tus niam ntxawm twb muab kuv ua koj tsaug thiab kuv ua tag nrho cov phooj ywg thiab kuv ua kuv tus niam ntxawm Tsav Thooj nkawd tsaug thiab es nej muaj ces kuv twb zoo siab es kuv tus niam ntxawm Tsav Thawj nej tus txiaj tus ntsig thiab es kuv cov niam tais yeej cov dab laug tus txiaj tus ntsig kuv yuav nco ntsoov mus txog hnub tsis muaj kuv es neb twb muaj kev txhawj xeeb no tseem ua rau neb txhawj txhawj hlob thiab es kuv ua tsaug na. Tsis ua cas, zoo siab ntau kev sib pab peb kev kwv tij os na. Ntawm no ces kuv ua niam nplawv ces kuj tsis yog wb thiab yom, kuj yog li nyab Nom Yis os li wb thiab hlob Tsav Thoj thiab niam hlob Tsav Thoj thiab niam hlob Tsab tag nrho phauj ntxawm thiab yij laug lawv sawv daws thiab yom. Tab sis lub dag hnyav thiab qhov yuav nqis tes ua ntej rau qhov thaum lub hauv paus ces yeej yuav tsum yog wb tuaj, tab sis wb kuj nqua hu sawv daws lub dag lub zog tuaj sib txhawb na. No zoo siab tshaj plaws li, koj los txhob ua siab me thiab. Es ua kuv hais koj phem thiab zoo los yog yus cov me kwv tij, niam txiv ib plab thiaj sib hlub thiab yus tej kwv tej tij thaj kwj thaj tim thiaj li nawb mog. Es txij yav no lawm tod no ib txoj kev kawm rau yus hais tias yus txoj kev hlub yuav hlub yus tiag yog yus tej kwv tij, thiab tsis tag li los yus cov phooj ywg tus nyob deb nyob ze lawv kuj hlub yus kawg thiab. Tsis tag li los koj cov niam tais dab laug lawv los lawv kuj hlub hlub neb kawg thiab na. Lawv kuj mloog moo hais tias kom hlob kom tsij zoo thiab kom tsij kho kom tau hlob zoo los nrog nej cov niam tub nyob no ces wb txhawj xeeb heev. Wb tseem muaj mob thiab los wb xav tias thov kom hlob zoo hlob rov los nrog nej nyob no ces wb thiaj li mob siab thiab os. Kuv tus nyab Nom Yis, hnub no kuv ua koj tsaug thiab, koj pab pab kuv tus me Ntxoov Pov kom kuv tus kwv Txooj Vwj thiab kuv tus niam ntxawm thiab tag nrho kuv cov me phooj ywg tim Mes Kas thiab kuv es tus phauj ntxawm thiab kuv es tus yawg laus ua neb tsaug na. Sov ces lam muab nws kauv no xwb. Khiab tshaj plaws yeej tsis quaj li, kuv thiaj tias nws niam, kuv thiaj dag tias nws niam, nws twb tsis muaj zog txhob quaj thiab. Nws hlub hlub nws niam tias nws niam tsis muaj zog thiab nws tsis quaj thiab hos. Niam twb tsis muaj zog txhob quaj thiab. Txhob quaj es tshaj plaws li os cov phooj ywg. Neb thiaj tau me ncho thiab cov peb niam me tu leej. Khiab tiag tiag yeej tsis quaj li. Cas es ho es ua niag tu siab, tu siab los ntawm tej thiab ne. Ntawm no leej xav. Cov phooj ywg na, hnub no ces tuaj txog ntawm no ntawd ces tshaib plab ces kuv kuj tuaj yuav tau ib qaib no peb noj. Cov qaib xiam, qaib no ces peb noj su no na, cov qaib nkawd noj tau peb no ces xyov nkawd puas laib zaub laib mov noj thiab. Noj ua dog dig. Twb muab tus qaib xiam nqaij sav los? Noj tsis hav. Twb muab tus qaib xiam nqaij sav tsis kim los? Ob tug qaib xiam nqaij ib tug 170,000. 170,000 los? Nqaij kim tshaj qaib tsis xiam los? Ib tug 170,000 ces kuv thiaj yuav tus no peb noj. Qaib kim thiab qaib ces yeej 170,000. Peb noj hlob noj nqaij qaib me ntsis phiv ces ib pliag mam nrhiav lwm yam rau hlob noj. Hlob ces tsis muab nqaij qaib li os. Txhob muab, nag hmo peb tseem muab kiag ib yam rau no yom. Hlob tias hlob twb noj pov pov khawv no tab sis muab ib yam rau ces txhob muab tias kom txhob muab lawm. Puab, no ntawm muab puab kab no, puab nkhaus no. Kuv muab hnab ni ya mov ntawd khwb nkaus, khwb nkaus tau na ho. Nkhaus li nkhaus na, ab mas nyiaj na. Tsheb thauj los. No ces lawv kuj tau ntses, kuv yeej kom lawv muab ntses muab hwj txob rau kuv tib si. Nej yuav tom tab laj, tom tab laj xeem tawj. Twb txog tau tas ces yuav kiag zaub ces wb los no. Ntev tas npaum li thiab. Kiab nkawd los ntev tas npaum li thiab no kuv tsaug zog kuv tsis nrog nws tham. Ntshe laj tau wb tuaj. Laj mas. Kuv tsis nrog nws tham ntshe nws laj nyob. Koj saib saib ces koj tsis nrog nws tham ces ntshe nws laj laj nyob ces nws thiaj tias yuav tuaj ntev tag npaum li no. Phauj Kiab nkawd tsis los, nkawd puas tuaj noj su na? Thiaj Phauj Kiab nkawd mus. Nkawd tau nkawd ntev ntshe twb nkawd yuav khoom pais muag. Yuav khoom thiab no cov ne. Peb rab mov nplaum laib thiab. Diav rau mov. Tso kom ze koj ces koj noj no niam no. Puag puag nyuam ces noj no. Noj tus no tso mam muab rau. Twb kom lawv muab kuv txob no thiab. Neb cov phooj ywg no nrog kuv tus ntxhais twb muaj rau kuv tus ntxhais cav txhoj, kuv cav txhoj kuv tus kwv twb muaj peb noj mov. Hnub no tuaj txog ces ob nus pov ho tshem ua si thiab ho ntsej muag tshiab luag ntxhi lawm ces zoo siab lawm na, zoo siab lawm. Tos ib me chim seb lawv puas pub tawm hoob, nim no xu xeem no los mus rau tom hoob pw na. No pw tod tas ib ob hmo xwb ces nyaj peb lab mus tsev lawm. Taub nplog mas nws yog mob ntsws xwb, ho hlob mas yog, tab sis mas lawv mas hlob mas rau lawv tsis tso los lawv thiaj tas hlob lub plawv, lub plawv yog lub es txoj sia ntag. Lawv tiv tas hlob lub plawv, ho lawv mas lawv mob es phais plab mas nws lub plawv puas kab tib os, lub plawv lawv lub plawv ua tau hauj lwm os. Ho hlob mas hlob lub plawv lawm. Saib ntshe nws ua cas ho, niag tub ntshai niag tub khiav tib tug tib tooj, mas mus hu cov niag ntawd tsaug zog, los mus iab tsis tau, noj kiag laib os. Tib tug tawm kuv los los qab los no, tib tug ntom ncees kuv xav ntshe ua ntej no. Los noj mov cov phooj ywg. Hnub no ces tuaj puag nram tsev tuaj tuaj saib lawv, tuaj saib no hlob pem hoo maum no ces yuav tau ib tug qaib los peb noj su na. Cia kuv muab, nws kuj cia tau ntag. Ntxov tau peb hnub no ces sab sab noj mov tsis qab li thiab, tsis muaj zaub noj ces noj mov tsis qab li. Peb noj mov ntshe dej ces peb noj ib pob no, noj no peb noj tsis tas. Noj tsis tas. Ua tus ntawm koj mas dab diav no, noj mov nplaum. Cov no yog qhaub kaij no, noj qab. Qhaub kaij daj, cov mov nplaum koj ntsia tus tim qhaub kaij. Noj mov ua ke na. Neb cas tau ntxhav yog txhob quaj ne. Twb es txhob ntas thiab. Kuv tias twb yog mloog mloog lus yom. Los yog. Mam ncav los deb deb. Txhob quaj, cov tes me muaj ib tug mov nplaum ntsees nkaus qhov ncauj li aib hlau muab qaub ces koj qhov ncauj na. Ces koj ntshaw me ntxhais, koj tsis nco qab koj muab mov ntsaws. Noj mas ntxi, noj mas ntxi. Lwm es neb yus es npau los nws thiaj ntxi yam. Me lug. Nkawd tsis nqa niam ntag. Neb daim phem neb tsis nqa thiab los? Maj mam ntshe koj tias tuaj saib hlob ces koj cia li tuaj ces tsis nqa li puas yog? Kuv twb muab tau kuv daim nyiaj nyiaj rau nws ev me nyuam coj yom. Mas nyiaj khib twb tau quaj na. Kuv muab cov nyiaj phuam plab nyoog, cov nyiaj phuam twb pom ib txoj phuam txiv txiv, muab cov ntawd phuam lawm kawg no. Kuv twb muaj ib txoj yom. Muaj kawg tab sis mas kuv twb tsis txawj khi ne. Ib ntsis kuv mam li mus khi ces koj phuam. Nyob los lawm tau mas tej kuv muab zaum kiag qhov no. Cov qhov tias neb xav es. Koj muab nws los rau daum no ho, kuv ntsia nkaus koj. Mas pab puag rau koj. Li no, ne koj nws ua no ces, li no ces kuv mam nco na. Es koj noj mov. Ib li, ib li nej noj. Ua cas? Nws xav luag. Twb puag me ntxhais ces koj kav tsij noj. Nws xav tias tsis muaj zog ces koj pab nws puag nws noj mov. Li ntawd xwb cov phooj ywg, peb nyuam saib peb noj mov no xwb, mam sib ntsib dua ib me chim no na cov phooj ywg. Nyob zoo sawv daws.